Mae'n amser am BSL i bawb. Wrth gyflwyno'r Cwricwlwm i Gymru yn 2022, Cymru yw'r rhan gyntaf o'r Deyrnas Unedig i gynnwys Iaith Arwyddion Prydain neu BSL yn y Cwricwlwm ochr yn ochr ar Gymraeg, Saesneg ac ieithoedd eraill. I gefnogi athrawon a dysgwyr, rydyn ni wedi cynhyrchu amrywiaeth o adnoddau hygyrch gwych sydd ar gael am y tro cyntaf yn BSL. Gan gynnwys Amser Stori, casgliad o addasiadau o rai o chwedlau a straeon mwyaf adnabyddus Cymru. Does dim un llong yn ddigon mawr i ddal bendigeidfran. Felly, mae'n cerdded drwy'r môr. Ar gyfer amrywiaeth o grwpiau oedran. Dyma ffrindiau melangell. Mae melangell yn hoffi anifeiliaid. Gyda'r cerddor, yr awdur a'r darlledwraig Cerys Matthews yn adrodd stori ei llyfr lluniau Gelert, y ffrind gorau. Edrych i fyny'r awyr ar noson dywyll o eiaf. Fe weled i Gelert yn y sêr sy'n disgleirio'n llachar. Mae'r adnoddau ar gael am ddim ar hwb, platfform dysgu Cymru gyfan.